Sang i kah ciangin ah, media ten ah tua present tense, past tense, future tense a cih pen hong lak masa uh diam? Tua a khat zaw maw? Grammar i sin tak ciangin ah tenses pen a basic in ah 12 om in, tua tungah zong om in ah, a masa pen in ah tua 12te sung panin ah a basic semsem ci ni maw? A bulpi zaw deuh pen thum om in ah, khatna present tense, past tense le future tense ci hi. Lai Siangtho ah lutpih nuam lo kisam, grammar hong hilh sawm pha ding ei vai. Present tense cih ciangin today and every day. Tuni le nisim a a piang thu pen present tense kici hi maw? Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah en le hang hih dan tampi tak kimu hi. Past tense cih ciangin a beisa a piang khin thu, a kisem khin thu, a kizo khin thu hi in ah, tu khawng a kisemsem lai hi lo. Sep kikkik a kulkul, a kul kikkikte zong hi lo maw? Tua pen past tense, a beisa. Kawlte pau le a teih, present pen pissupang ci in ah, future cih pen hong piang lai ding thu, zing ciang, ahih kei leh mailam ah ci in ah, present tense, past tense and future tense ci in ah tua a tom in ah i lungngaih masa ding. Tua gen nuam hi hang. Next slide ah en leuleu le hang. Hih dan mah hi napi in ah perfect tense cih khat om cihciat ei ve. Dena hong lak kik un ah. Perfect tense ci in ah, perfect tense sungah thum om leuleu. Present perfect tense ci in ah, tu laitak a, tu laitak la hi napi in ah, tu laitak a ahi khin, tu lian a thupiang pen a gen nuam hi napi in ahi khin lian thu a genna, tua pen bang ci a, present perfect tense ci in ah. Example en leng, I have, you have, he has. Verb to have i cih, has, have cihte pen bang hiam? Present perfect tense ahi ve. Present perfect tense. Tua i lungsim ah remind leuleu ni, phawk kiksak leuleu. A nihna bang hiam? Past perfect tense ci leuleu. A beisa la hi in ah, a beisa ahi khin liante. A beisa thu la hi in, a hiang ahi khin deuhte. Ua tangtawng pek a hi lo. A beisa hi in ah ahi khin deuhte. Tuate pen bang kici a, past perfect tense. Tua ciangin ah future perfect tense cih om leuleu. A hong piang lai ding thu pen, then again future tense, a hong piang lai ding thu, zing ciang, mailam ah cih hi ziau lo in ah, mailam ah a hong piang ding thu pen ahi khin dan a genna, future perfect tense. Hih a kilamdanna thum maw? Khatna present perfect tense, nihna past perfect tense, thumna future perfect tense ci in ah om hi. Den ciang Manglai Siangtho etkak nuam ahih manin ah tua teni hong gen masa ka hi. Khat veivei i Zolai Siangtho tawh i et tak ciangah kitel napi in ah lunghianna ahih kei leh siang tak lo cih khat om ahih manin ah Manglai Siangtho tawh i etkak theih nadingin ah a gen nuam ka hi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah vantung gam tun ding le tun loh ding pen i sih ciang kithei panin teh i cih theihna in bang hiam cih leh hih a laigual tungtawnin zong a siang lo om mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah a tomcing a lungngai khawm nuam hi hang ei. Masa in ah naute in ah John a lian 3 a neu 11 le 12 hi ngel in ci in ah. Ei zong tun i Lai Siangtho sim ciat ni maw? Zo Lai Siangtho ah. Johan a lian 3 a neu 10 le 11 panin ah, 14 le 15, sorry. I vekpi in sim ni maw? I Zolai in sim masa ni. John a lian 3 a neu 14 le 15. Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi. Lungdam ei. Moses in gamlak khuam tungah, hih Mang Lai Siangtho tawh etkak lehang, Moses in gamlak khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, mihing Tapa zong hong kikhai ding a. Hih sungah must be lifted up. Hong kikhai ding a cih sangin ah must be lifted up bang pen strong zaw, a thu khauh pai zaw, kitel zaw hi ve. Kikhai taktak ding. Kikhai ding a cih pen will, then again, tense masa tawh kibang pian ahi ve. Ahi hang must be lifted up cih ciang hong kikhai pelmawh ding. Tua khat a thuk zaw in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah will have eternal life ci-in ah mihing Tapa, sorry, amah a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding, D-I-N-G, ding i cihna in ah a hong piang lai ding thu. Jesu in ah Nicodemus tungah a gen thu in ah, tua laitakin ah mihing Tapa kikhai nai lo. Kikhai nai lo, tua mihing Tapa a um mi khempeuh in ah nuntak tawntungna ngah ding hi ci a, a kikhai nading thu le kikhai pelmawh ding ahihna thu le tua mihing Tapa a um mi khempeuhte nuntak tawntungna ngah ding hi cihna hi in ah, hih sungah will have i cih pen bang ei a, then again, bang tense a? Future perfect tense mawk ei ve. A hong piang ding thu la hi si in ah, a hi khin bang a gen ei ve. Kitel mahmah hi. Manglai, ei English version tawh en leng, i Zolai Siangtho en leng pen ding hi cih ciang a future tense dan hong suak ziau. Tua ahih manin ah Manglai tawh en leng will have eternal life. Nuntak tawntungna ngah ding thu a gen hi in ah, ahi hangin ah a kicing khin dan a gen ahih manin hih pen tel nop mahmah thu. Tel nop mahmah thu. Piang nai na, piang nai lo. Nuntak tawntungna i ngah nai na, ngah nai lo. Vangam i tung nai na, tung nai lo. Pa khiat i tung nai na, tung nai lo. Ahi hang a hong piang ding thu, i tun nading mun pen a hi khin, a kicing khin dan a gen a ci a kitel mahmah hi Manglai Siangtho maw. Tua ahih manin ah hih gupna thu pawlkhatte in ah, a gen uh ciang, sorry, a kigen tak ciangin ah hih i mat theih lianlian lohna in ah hih Manglai Siangtho English version ah en leng kitel mahmah hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. A nihna i Zolai Siangtho tawh sim masa ni in ah, Johan a lian 3 a neu 36. John 3:36 sim ni maw? Tua ahih manin Tapa a um mi peuhmah nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in nuntak mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi a ci hi. Hih sungah en leuleu leng bang tense om leuleu hiam cih leh, whoever believes in the Son has eternal life. Has pen bang hi leuleu hia? Bang tense a has? Present perfect tense maw. Tu lianin ah Tapa a um mi peuhmah tu lianin na up leh present perfect. Nuntak tawntungna ngah hi pah. Na up leh nuntak tawntungna ngah pah lian. Tua ahih manin Jesu i up lian ciangin ah Lai Siangtho a tang mun dang en leng zong Kha Siangtho tawh hong ciamteh pah, hong sil, hong sil pah, Kha Siangtho hong teng pah. Kha baptisena ci ahi zongin ah, tua tak ciang nuntak tawntungna pen na up le tun ngah pah lian. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna ngah i cih pen sih khit ciang ahih kei rapture tak ciang a kitel pan ding cih dante pawl pen bel hih Lai Siangtho tang ngiat en leng zong, hih Mang Lai Siangtho ah kitel mahmah hi cih tua a gen nuam ka hi. Tua ahih manin whoever believes in the Son has eternal life. Tapa a um mi khempeuhte nuntak tawntungna ngah hi, hi lian hi. Ngah. Tua a ngah pen tu lian ah ahi khin, a kicing khin, present perfect tense tawh na na gen hi. A ban en leng, whoever does not obey the Son shall not see life. Shall not see life. But the wrath of God remains on him. Shall not see life. Tua Tapa a nial mite in ah nuntakna mu lo ding hi. Pasian i hehna amaute tungah, amaute tung bang ci a, tung hi ci maw. Remains on him. Tua ahih manin ah tuni-in Jesu a nialte, amaute tungah hehna pen bang e, tun zong om hi pah. Tu mahmah in Jesu a sangte pen nuntak tawntungna ngah pah. Tua ahih manin ah gupngah kitel cianna i cih in ah, hun khat ciangah a kitel pan ding hi lo, tu mahmah in na san leh, Tapa na san leh, na up leh nuntak tawntungna ngah. Present perfect tense tawh na na gelh sinsen hi. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei in ah Tapa Jesu in ah keima mawhna tangin in ah si in, tua Jesu ka up manin ah nuntak tawntungna ngah ci. Na up leh, na lungsim tawh na san leh, tu mahmah in nang gupngah kitel cianna, salvation assurance i cih, tua a ngah hi pah leh, amah khan ciat. Na um nai kei a, na san nai kei a, na nial ahih leh, nang a ding pen bang a, Pasian hehna nang tungah tun zong a om hi pah. Tua gen nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah tuni-in i lungngaih khop dingin ah tua dan a i gen, present perfect tense, future perfect tense cihte pawl ahi zongin ah, hih present tense cihte, future tense, past tense, past perfect tense cihte pawl, hih teng guk lingleng, a dang 12 bang, sorry, a dang gukte bang en lo in ah, hih teng lingleng en leng, hih Lai Siangtho tang nih bang en leng, kitel mahmah, siang mahmah hi cin tuni in ah kikum nuam le lungngai khawm nuam hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i gen nop bulpi in ah a Manglai a grammar a kihilh nuam masa i hi kei a, ahi zongin ah hih Lai Siangtho tang i a gen nopna bulpi in ah hih dan in ah grammar dap phan en le hang kitel mahmah in, tuni in nang le kei in ah Jesu sang na hiam? Jesu i nei na hiam? Jesu na Honpa le na Topa in na sang hiam? Na san ahih leh tu mahmah in nang nuntak tawntungna ngah hi teh. Na san nai kei ahih leh Pasian i hehna in ah tu mahmah in zong nang tungah hong om ahi, lai ahihna phawk in, i mawhnate kisik in, Pasian kiang zuan in ah nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Jesu Honpa le Topa in sang in ah, tua hi leh nuntak tawntungna Pasian hong pia hi. Ama Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, Pasian tanu tapa za hong pia hi. Tua pen mailam a kithei pan ding hi lo. Tu mahmah present perfect tense tawh kigelh sitset ahihna tuni-in ah gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen.